Tere, tere, Morten siis, et sinä olet Viirellä ju saarevaht. Nyt juba kolmandat päeva saarel. Kolmas päev, jah. Ja, et kuidas sul läheb seal? Et räägi esiteks sellest, et kuidas üldse oli see kulgemine sinna, et kuidas sa jõudsid sinna saarele? No saarele jõudmine võttis iseenesest vähe aega, siis oli see esmaspäevane päev. Siis tegelikult natuke oli seda tuult ja tormi. Ja, aga sõit iseenesest kestis kuskil 10-15 minutit, nii et sai ütleme kiiremini läbi, kui jõudsin ära harjutegi sellega. Nii et. Aha. Ja millised olid siis sinu esmamuljed ümbritsevast? No alguses muidugi läks hästi palju tähelepanu sellele, et vaadata üldse see nagu saar üle, et mis ta endast kujutab. Ma ei olnud varem Viirel ajul kunagi käinud, nii et minu jaoks oli nagu esimene kord. Et alguses üldse ennast sisse seada, et see, mida saar ennast kujutab, kus siin mis on, kuidas miski töötab, eks ole vesi, elekter, sellised olme asjad. Et tegelikult esimene päev nagu suuresti läkski sellele, et see sellised nagu põhiasjad paika saada. Mm-hmm. Ja nüüd võib juba küll olla, öelda täitsa, et sa oled siis selle isolatsiooniga juba mõned päevad kokku puutunud, et kuidas sa ise tunned, et kuidas oled toime tulnud? Ma ütleks hästi, et siin saare peal on selles mõttes nagu less is more reegel, ma arvan, et ega nagu otseselt palju vaja ei olegi, et siin toime tulla, et küttepuud on olemas, vett saab süüa, saab teha, et selles mõttes mingit nagu murest ei ole. Ja eks sellega harjub ära, et siin on, saab lugemist, saab, eile oli näiteks ilusilm, sai rohkem saare peal jalutada, et olgugi, et see nagu tegevust nii palju ei ole, siis koht on iseenest ilus ja kuidagi see aeg nagu, kui sellesse rütmi saab, siis see aeg kaob kuidagi nagu kiiremini ära. Aga nüüd mõned päevad on ikka veel jäänud. Palju sul on 4 päeva veel koha peal? Jaa, natuke nüüd oleneb, mis see nädal lõpus ilm teeb, et siin, et see siis oleneb, et siis see äratulek võib nagu nihkuda päev varasemaks või hiljemaks, et olenevalt ilmast natuke, et siin ongi, et eile näiteks oli hästi ilus ilm, sõike päike, tuult väga palju ei olnud, et täna hommikul siin läks juba tormiks, et homme pidi ka olema, nii et vaatab, kuidas nädala lõpus selle ilmaga on, et siis ei teagi täpselt, millal veel saare pealt ära saab. Aga nende ees olevate päevade või siis kas või ära saamisega, et on sul ka mingid muresid, kartusi? Ei, üldse mitte, et siin toiduvaru on piisav, et siin ma arvan, et saaks isegi veel nädala julgelt ära olla. Et sellega ma tegelikult arvestasin ka, et praegu on sellised ilmad ja Priit mul ütles ka, et see saarele tulek minek võib nagu nihkuda ka olenevalt ilmast, et hetkel küll mingit probleem ei ole, et küttepuid jätkub ja vett on ka, nii et ei ole üldse mingit muret. Aga siin sa natuke rääkisid sellest tormisest ilmast, et ka meil on siin pool väga tormised ilmad olnud, aga sina ütlesid, et sul oli eile isegi täitsa nagu päikseline. Et kuidas üldse nagu seal esimene päev, kas eile oli ainult päikseline või kuidas need asjad sul on seal olnud? No siin on, ma ütleks, selline tüüpiline saare ilm, mis iga 5 minuti tagant võib nagu vahetada, et esimesel päeval oli hästi selgelt, et 5 minutit võis olla sellist väga ilusat päikselist ilma ja siis hiljem läks täiesti nagu tormiks kätte ära, et hästi vaheldav ilm on, et siin võib päevade lõikes hästi palju vahelduda, võib isegi minutitega, et hästi selles mõttes, jah, ma ütleks tavaline saare ilm nii-öelda. Aga selle kõigega seoses, et kuidas sul on õnnestunud ennast soojas hoida? Et okei, teed tuld, eks ju, aga õues näiteks? No oleneb ilmast, et kui ikka päris torm on, siis väga palju nagu õue ei lähe või siis kui ainult korraks, et väike nagu jalutuskäik teha. Et no saarele tulles tuleb iseenest sellega arvestada, et ilm on üsna heitlik, et siis vastavad riided nagu kaasa võtta, mis oleks soojad ja tule ja vihmakindlad. Et kui need on olemas ja toas ka sooja saab, siis ei ole sellega mingit muret. Ja toa saad nagu hästi soojaks, et selles mõttes maja on soojapidav ja selles mõttes on mõnus. Jaa, siin on niivis, et siin on nagu mitu ahju, kamin, et isenes tervet maja, noh, maja on tegelikult suur, et tervet maja mul ei olegi mõtet kütta, et on väike magamistuba, mida ma kütan ja siis õhtuti istun, veedan aega just kamine, siis seal on selline mõnus kiiktool, et siis ma iga õhtu mitu tundi
lülitan seda kaminat ja istun seal ja siis on mõnus nagu lugeda või niisama olla. Väga lahe. Aga rääkisid siin elektrist ja veest, et elektrikasutus on sul ikkagi mingil määral seal olemas. Jaa, siin on päikesepaneelid, et ilusema ilmaga saab otse sealt, aga praegu päikest ei ole, et siis saab isenest generaatori pealt. Aga ma ütleme väga aldis seda kasutama ei ole, sest et natuke nagu oma võlu on ka selles, kui kogu aeg ei ole elektr nagu käepärast, et siis seda nagu põnevamaks ja ehedamaks see kogemuse isenest teebki, et siis on vaja natuke sättida oma nagu päevarütmi ja nagu ette ka mõelda, et noh, vett saab ka näiteks siis, et kui elektr on olemas ja pumbad töötavad, et siis näiteks eile varusin ka mulle noid joogivett, sest ma teasin, et täna tuleb pilvisem ilm, et siis varusin nagu mingid asjad juba ette ära. Et kui nagu kõik mugavused ei ole, et isenest kõiki mugavusi saab kasutada, aga ma ütleks, et see on natuke nagu teadlik valik ka neid alati mitte teha, et see võibolla nagu teebki selle kogemuse isenest põnevamaks ja paneb natuke ise ka mõtlema ja hiljem kindlasti koju minnes, siis oskad kuidagi rohkem hinnata neid asju, mis sul kohe käepärast olemas on. Sa oled ikka tõesti kohe saarevahiks loodud, paistab nõnda. Jah, siin paari päevaga tegelikult saab ilust ära harjutada, et kui selle rütmi kätte saab, siis ja kõigi nagu nende nüanssidega ära harjuda, et siis tegelikult ei ole viga midagi. Aga nüüd see osa, et toiduvarud, kuidas sul sellega praegu on läinud? Kas toitu on hästi jagunud? Jah, ma ütleks pigem jääb isegi üle, et ma ei olnud nagu päris täpselt kindel, kui palju seda kulub ja võtsin nagu igaks juhuks varuga, aga selles mõttes, noh, alguses natuke keeruline oli, et kuna siin elektri kogu aeg käepärast ei ole, et siis otseselt selle külmkapi võimekusega ma ei arvestanud. Nii et siis ma koostasin ka oma menüü niivis, et teades, et ma nagu külmkapi otseselt ei vaja ja selles mõttes tuli üllatavalt lihtne, et saab väga hästi, kui natuke nagu leidlik olla, siis saab väga hästi ja tervislikult söönuks ja kui asju võtta ka varuga ja sellised asju, mis ei rikne, siis tegelikult saab päris pikalt hakkama. No saangi ise siin targemaks, et kuidas üksikul saarel ikka ellu jääda. Aga selline asja, et kuidas sa öösiti magad? Üllatavalt hästi, kusjuures, et kuigi siin on tormis, et ilmad olnud nüüd ja tuul ka ja tegelikult noh, vana puumaja, et tal on ikkagi omad nagu kuskilt naksub ja kuskilt mingi uks natuke käib, et nagu, noh, nagu igal vanemal majal ikka on oma sellised hääled, aga ma ütleks üllatavalt hea uni on, et eks see natuke võibolla see isolatsioon ja siin kaugus ka mängib rolli, et ei ole mingid nagu sellised segavaid hääle või linnamüra või sellised asju, et magan ikkagi hästi ja sügavalt ja päris pikalt. Väga lahe. Ja sa ütlesid, et veedad õhtuti nii mõnegi tunni kamina ees, aga mis on need teised ajaveetmisvõimalused seal lisaks väiksele saarel, jalutuskäigule saarel? No tegelikult siin ongi, et raamatuid on palju, ma olen ise kaasa võtnud, et otseselt siin ma ütlekski, et on nagu isegi niisama istuda ja mõelda siin on täiesti nagu okei, et siin otseselt ei olegi vaja mingisuguseid muid nagu lisategevusi, et siin kuidagi nagu, kui see rütm sisse saada, siis isenest see aeg nagu kaab kuidagi kiirelt ära ka, et hommikul ärkada, eks oled, et süüa, võibolla jalutad natuke, kui ilm lubab, loed veidike, siis teed üks, et kelle süüa on ja õhtulistad kamine ees, et siin natuke nagu käib selle päevarütmiga ka rohkem kokku, eriti kui elektrit ei kasuta, et siis õhtud ongi, jäävad nagu lühemaks, et kuskil 7-8 paiku tegelikult, noh, sisulist võiks juba magama ära minna, et kui on pime, et siis päev on natuke nagu selle arvelt võibolla lühem kui näiteks linnas olla. Jah, et natukene nagu aeg võibolla isegi kaob ära, et seda kella ei pea nagu jälgima kogu aeg ja elu võtab nagu oma kulgemise ritmi. Jah, just, et ei ole nagu mingit kella peale tegevusi, et saab täpselt nagu niiviisi olla ja niiviisi toimetada, kuidas endal nagu tunne parasjagu on, et see on nagu mõnus, et ma arvan, igal ühel tekib nagu see individuaalne rütme, et mis kell ärkad, mis kell sööd on ja kas ja kui palju tahad ennast liigutada, kuskil jalutamas käia,
et see selles mõttes on jah huvitav, et kui ei ole seda otsest nagu graafikut või kella peale tegemist, et siis kuidagi nagu keha ja ise ka satud nagu oma mingisse loomuliku rütmi. Väga lahe. Aitäh sulle tänase intervjuu eest, hästi mõnusat olemist ja lahedaid vahelduvaid elamusi seal saarel. Ja me kohtume sinuga jälle varsti. Tšau!